E rongonui ana a Tūranga mō te tini o ana rawa taiao, mō te kaha o tōna ataahua. Engari neke atu i te 200 tau kua kīia te takiwā rā ko Poverty Bay. Nā konā anō hoki e tahuri nei te kaunihera ā-rohe ki te whakatikatika i tēnei hē. Hei tā rātou me tapa te takiwā ki te ingoa reorua nei, arā, ki a Tūranganui-ā-Kiwa Poverty Bay. Me te aha, e tono ana rātou kia tāpae whakaaro ngā tāngata o te hapori. Anei rā te pūrongo a Edena Smith. Tūranganui-a-Kiwa, he ingoa e mōhiotia whānuitia, engari ko Poverty Bay kē te ingoa ōkawa mō tēnei rohe. Ki au nei, kāre kō atu i te ingoa a kui mā, a koro mā, a Tūranganui-a-Kiwa. He aha tātou i whakapā ake ai tērā ingoa? Ko te tono a te Kaunihera o Tūranga kia rua ngā ingoa. Tūranganui-a-Kiwa kei mua and Poverty Bay a muri, ā, mōhio koe, ā tōna wā ka ngaro atu tērā ingoa, ka tau mai te ingoa Tūranganui-a-Kiwa mō ake tonu. Nō te tau 1769 ka ū mai te waka a Kāpene Kuki ki konei. Heoi, kīhai ia i whiwhi i tāna i hiahia ai, nā konā i tapaina ia ko te ingoa o Poverty Bay ki te takiwā nei. Heoi, e ai ki te iwi kāinga, kātahi te ingoa hē, ko tērā. Tēnei tangata, kotahi noa tana putanga mai ki konei, kotahi noa iho tana kōrero, Ā, mana tonu ana tōna ingoa mō tēnei whenua. Hei tā Charlie Pera, i ahu mai te ingoa Māori i te taenga mai a ōna tīpuna ki konei. Tēnei rā te tūranga nui a Kiwa, koinei rā te wāhi i tū ai a Kiwa i te tatari i te hoki mai a Paoa. Nō reira, koira te. te pūtake o te kōrero. I tēnei wā kua whai wāhi te hapori ki te tuku i ō rātou whakaaro. Personally I don't really like the name Poverty Bay but I think it'll take a while for that to be stamped out amongst the region. Oh, I think Turanganui-a-Kiwa is more better because it's Māori and it's Aotearoa, yeah. Always put a Turanganui-a-Kiwa. Heoi, e ai ki te koromatua, ehara i te mea kei te whakaae mai te katoa. Ka tuhituhi he reta ki a aua, he tohetohe rātou, taupatupatu rātou ki a aua, otirā, ā, mārō haere tātou, ā, ki te whakapai te ingoa o te Moana nui a Kiwa. Ka kapi te wā tuku whakaaro āpōpō, kātahi ka taupatupatu te kaunihera i tēnei tono. Engari kei te Poari Taunaha o Aotearoa te korero whakamutunga. Irena Smith, Te Karere.